Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor bútore ziín añárar mujahidin asé, itarar powerful ówa foredde, itarar de asé de añáttu cókti zuar gorí diya foredde, itarar hañsé de asé de manúic ekdin ekzonor fisadi ekzon zaibálla rasta gorí diya forer. Rasta gorí diya foredde. Añárattú ektelaf no, añárattú ettefak táa foredde. Uitará ziín ektelaf gorér, añára ítarar sofalosona no goijjúm. Ítara añárar sofalosona gorouk, osubida nái. Yá baade aijja 15 tarikor mazé ekkán ziyán hóbor failam Zomintur torfóttu, híyanor kessú hotábattir hoibálla buli házir óiyi. Onora de asé de añár hotágin foóñsai diba buli acá gorír. Hon hotá buli hoilé Zomintu yé de asé de ehón Arkanor mazé, fura Myanmaror mazé ziín larái soler, iín de asé de militarir uore de asé de ítara obizuk gorér. Militari hoó de 28 zon, 30 zon aní militari zodi se dóriyóre hoó de UN e Argentinar mazé hoó de duniyair kuthor mazé ítararé foóñsai faille hoó de ar fura Myanmar cánti ói zaibo. Accá, militarir uore tuáñra obizuk gorór. 2017 mazé militari power accíl náki Susi accíl? 2017 mazé Susi kemotat náki militari kemotat? Susi yé to yián lakkúa cíyak bazai diyé, Mogor átot loiyóre. To Zomintu yé ziyán hoór, to yián ulda no hoór na Zomintu? Foila cúru bisar gorá foille Susi lana gorá forer. Argentinar kuthor mazé bisar gorá foille Susir bisar gorá foredde. Kiyólla Susi yé Nemren Célen gorér buli hoiyóre 2017 mazé de asé Rengunottú de asé de midiyar mazé íba elan gorí dil. Te Nemren Célen gorér de héçe de asé de alatul Ruáingar manúic ínoré mare de niki? Ruáingaré gonohottal goijjé de íba óiye de PDF, LUG government, Susir government. Ruáingaré 2017 mazé zibá genocide goijjé, ibá furafuri zimma de Susi. Susir matahátor mazé Min Aung Hlaing céna fodán accíl de riya. Te Min Aung Hlaing ye Susir hotá order mainní diri. Añáráre ek de asé de Susi goijjé genocide, ek lombóror mazé Ne Win e goijjé, dui lombóror mazé Susi goijjé, tin lombóror mazé Mog bagi terrorist Thémen Ainga goijjé. Thémen Ainga zettór mazé militarittú hári loiyé, añára 75 bosóror mazé zedún zulum no hái, híyattú no beci zulum háiye de añára Thémen Aingar íbar mazé. 2017 mazé 40,000 no hodún manúic moijjíl de. Baade kessú maiyafuain taiyafuain de asé de rep goríyore mari félaiyé Arkanor bútore. Híbar mazé 40,000 manúic moijjíl de 2017 mazé. Zibá Susi kémotat accíl. Susi kémotat aiyóre 2017 mazé añáráre híya ebbar goijjé genocide, abbar de asé de 1942 ot ebbar goijjé, baade Ne Win e de asé de añáráre decóttu loraibálla buli kanun banai diyé. Abbar genocide goilló de 2023, 2024, 2025. Thémen Ainga. Yar age lóti óto de Moge gorí aiyér de, Ne Win er kanun loiyaré. Etolla Zomintu ziyán niki militari 28 zon de asé de, dóri felailé baade Myanmar cánti óibo buli hoór. Tuáñra accá militari 28 zon dóri felai baade cánti no óile keén óibo? E Mog bagi terrorist iín tuáñra zetodin fura Myanmaror hudutor bútore raikkó, etodin cénabahini beggún furai deddo, toó cánti no óibo, añí daitto loiyaré hoiddé. Mog bagi terrorist iínoré Zomintu ye aijjó buzí no fare. Zomintu ye de asé de ítara dol, dolor uzu de asé de loi zaibálla buli Mog bagir hotá no hoódde. Mog bagiré loi zai baade buzíba diri, Mog bagiré tuáñra tuáñra dolor mazé dahél goré baade buzíba de. Sóon ziyánor mazé bát há, yían hána goré dibo de, Mog bagi terrorist. Mog bagir hotá de no hoilé zomintu. Zomintu héndilla hoilé dol saár de, dec no saár. Susiye dol saár de. Tuáñra etodin bade de asé de, hoóde Rohingyare hoóde ítara genocide goijjé, ar hoóde Bormar koumore genocide gorér. Bibinno bibinno sompodai ókkol hoóde beggúnore genocide gorér, kintu tuáñrar zoriya gorér de ri. Susire gereftar, Susire gereftar goríyore tuáñra tebilor mazé mabalan fáisala no gorí, tuáñra de asé de, héne de asé de PDF kala toiyar goillá. Arkanor mazé e terrorist bagi toiyar goillá, baade bibinno de asé de, fura Myanmaror mazé montaga montaga, dec thíke dec thíke, gerame gerame, tuáñra PDF kala toiyar goillá. Te tuáñra héndilla óile kemota asó de. Fura Myanmaror mazé Arkanor bútore kemota no tuwar dibo óiye de Ruáingga. Fura Arkanor bútore, fura Myanmaror bútore kemota loi ham no goré dibo óiye de Ruáingga. Militeri yó to halot buziyóre deccánore cánti goríbar no saá diri, tuáñra híyanore bana utal tal goró, tuáñra kemota loi buli. Tóile beggúne uggúa mocora goríyore, Mog bagi uore niyalai diyóre, tuáñra militerire kemota diso. Militerire tuáñra kemotar mazé aníso. Zodi se tuáñra dec soódde óile, tuáñra cánti soódde óile, te militeri ki goré de yián tuáñra soó age. 5 bosór militerire hókumot banaiso. 5 bosór baade zodi se militeri cúndor gorí pablikor hók adai no goré dóile, decor hók adai no goré dóile, baade beggúne fúañti miliyóre militeri loi mukabela goró, fotirud goró, fait goró. Te tuáñra zar zar óite to báiyain, Cíyang óite, Kessang óite, Muwe óite, baade Borgua óite, tar baade asé Kemmaing óite, baade de asé de LUG government óite, beggúne tuáñra kemotalla mori zor goi de. Duniyar mazé kemota loiyaré manúic mari félaiba de. Arkanor mazé, fura Myanmaror mazé, kemotar mazé, gorót de héndilla mazé kemotar honikka ai no faribó, na militeri ai faribó, na ar honikka ai faribó. Yiánor furafuri gollot óiye de LUG governmentor. Taráttu híyanor de asé de kanuni ekkere decór bútoror mabela. Añárar mabela loiyaré, Susir híyan loiyaré mabela bec kom. Añáráre koum hótom karwai gorí aiyér de 1942 lóti. Híyanore de asé de 1942 lóti kiyólla gorí aiyér de, Moge de asé de añáráre, añárar deccán háiballa. Te héçe Ne Win ye kanun ókkol banai dil, 1942or kanun, íba beci hótara kanun accíl. Te híbar uore añáráre fit gorí ore decóttu añáráre niyalaibálla cesta goijjé. Susire de honó niyalaibálla militeri cesta no goré. Militeri ibá uggúa de asé de Min Aung Hlaing ye ziyán ekkán ham goijjé, yián asólor mazé to uggúa de asé de giyalla buli goijjé de, ítar ekkán politics, politics goijjé de kiyólla? 2017or mazé Susir order loiyaré baade hítattu de asé de ki, mabela ekkán óiye. Susir order ore mainto zaiyóre, hítar uore genocide or mabela óiye, yiánolla buli Susire ítattu gereftar gora foijjé. Te Susi yián de asé de tebilot boiyóre fáisala gorí faitto de éçe. Honó LUG governmentor zedún zimmadar ókkol asé, tuáñra decóttu niyoli zogói óiye niki? No hoó. Tuáñra átiyar doijjé din beggín oboidó. Militerir átiyar honódin oboidó ói no fare. Militeri hoó de íba decóre sóñle de. Militeri hoó de íba decóre hefazot gore de. Ruáingga, Ruáingga átiyar doijjé de oboidó no. Militerir átor mazé átiyar asé de oboidó no. Zedún PDF toiyar goijjé beggún átiyar oboidó. Kemel Aingga átiyar doijjé de oboidó. Kiyólla tuáñrattu decór right ó asé, baade hók ó asé, tuáñra hé decór nira, tuáñra hé decór tagoiya manúic, tuáñrare to honó militeri zaite honó mikká no hoó. Tuáñra zar zar bote ta átiyar doriyóre, fura Myanmaror manúic ínore engorí de asé de genocide goró tuáñra. Abar militerir uore sabor hók hotá hála kiyé hoitó no só? Ibá honi sabor tar? Yián añára kessú hon no fai. Militeri hon ar fúañijja de no. Aññí yó Arkanor, fura Myanmaror, militeri yó de fura Myanmaror. Militeri hoó de íba dec rokká goré de, yá militeri to maincóre mara forer. Kiyá? Decór sibilin ola to mazé átiyar giyé de tolla. Kiyólla kiyé nirafotta no hon. Te yíanor bisar zodi sóiyi tuadde óile, Amerikattú bisar táito óile, age Susir bisar gora foitto. Zenosaid asé de añára uggúa koume háite háite, yá fura Myanmaror maincé de asé zenosaidor mukabela ói giyé goi. Kiyólla kiyé nirafot no. Te tuáñra héndilla óile maincóre basaibálla hókumot bointo sóddo no, tuáñra maincóre maribálla, maincór sompotti lutfat goríbálla, decóre girani goríbálla ham goródde tuáñra. Tuáñra maincór bálobaca loiyaré, decór bálobaca loiyaré honikka ham no gorór. Decór bálobaca loiyaré ham goillé kessú de asé de boddac gora foré, sobor gora foré. Militeri loiyaré mukabela no goríyore, tuáñra átiyar no dóriyoré, baade militeri loiyaré keéngorí tebilor mazé boó zaibo de yíanor cesta de honikka no goró. Susi yían de no goró, Susi uggúa de asé Nobel su faiya maiyafua. Ahol bonala maiyafua. Toi íba ahol ola ham ekkán de no goilló, bereni ham ekkán de no goilló. Nobel su faiya de Nobel sur honókka de íba, Nobel sur de asé de notija honókka de Myanmaror koumore deháibar cesta no goré íba. Myanmaror koumore de asé de íbaye yían estemal no goré Nobel su yían. Nobel su íba híballa loil de niki tóile? Híballa loiye de hétolla íba yían erada goijjé de íbattú aijja ziyólot añtki táa goijjé. Te hétolla fura Myanmarore cánti ainto sódde óile tuáñra larái tíya gorai félo. Pablikor átottú larái átiyar loi félo. Beggúne miliyóre Mog bagi terrorist ókkol age bair goró. Baade fura Myanmar hondilla cánti óibo tuáñra dekíba. Zomentore hoil, aññí Susire hoil. Tuáñra Mog bagi terrorist Min Aung Hlaing zibá asé, ibáre zodi tuáñra matár uore loiyóre zodi se fottí din dud di diyóre, gaa dúaiyóre, birani edde folo hábai diyo, ite óde óde maa boinaindor fit baibo. Óde óde Borma koumor edde hár uggúa koumor de asé fit baibo. Hondin baáttu goille de Mogín. Foror kuñire honódin oron dóre, foror kuñire honódin gór soñi goré. Foror kuñir uggúa aibó de íba, bandar dháke luçí táibo de. Nizor góror uggúa kuñir fale de íba, duaror uzu uzu boói táibo de. Gañçar dóre zaiyóre boói táibo de, luçí táibo de. Górore hefazot goríballa. Mog ziín baáttu golaiyó, ítara, iínore tuáñra foror kuñir de asé de, golaiyó de, foror kuñir iíne honódin de asé de oron no dóribo, foror kuñir iíne honódin cíyalore no loraibó, foror kuñir iíne honódin kuráre hefazot no goríbo, foror kuñir iíne faile nizor góror kuráre, maincór kuráre, itar kuráre, itar kuráre kessú no saibó. Te hétolla hoódde, aijjó foijjonto thaim asé de, aijjó kessú manúic, bec manúic baki asé, kessú duniyaittú fúrai zailé yó, tuáñra de asé de beggún uggúa koum baade, zibá Mog bagi terrorist asé, baáttu goille de Mog asé, ibáre tuáñra niyarai diyóre soó, fura Myanmar gán hondilla cánti óibo tuáñra dekíba. Te eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. آخر دعوانا الحمد لله.